Ko hoku hingoa ko Palōfesa Naua mei Salt Lake City, Utah. Pea ʻoku ou fie talitali lelei kimoutolu hono kotoa ʻi he efiafi ni ke fakahoko atu ʻetau polokalama makehe ko ia ʻi he efiafi ni. ʻOfa pē naʻe tukunga lelei e ngaahi meʻa kotoa ʻi he ʻaho ni, ʻi he ʻaho fakakelesi ko ia ʻo e ʻaho ni, ki homou ngaahi fāmili takitaha. ʻOku ou kole ki he Laumālie ke ne hanga ʻo tāpuekina au koeʻuhi ko ha meʻa naʻe teuteuʻi ʻo fekauʻaki mo e taumuʻa mo e kaveinga mo e ʻuhinga ʻoku fakahoko atu ai ʻa e kiʻi polokalama mavahe ko eni ʻi he efiafi ni. ʻI he taimi lahi ʻoku ʻi ai ha niʻihi ʻoku nau hanga ʻo ʻeke mai ha ngaahi fehuʻi. Fai mai ha fehuʻi ko e fie ʻilo pe ʻoku totonu nai ʻa e meʻa ko eni ʻo fakatatau ki he fakahinohino ko ia ʻa e kau taki māʻolunga ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni pe ʻikai. He ko hono ʻuhinga ʻoku lahi ʻa e tō kehekehe ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻi hono fakalele ko ia ʻo e Siasi ʻi he ngaahi fonua kotoa pē ʻi māmani. Ka naʻe pehē foki he fakamatala ʻa e folofola, ko e Siasi ʻo e ʻEiki ko e Siasi pē ia ʻe taha, ko e tui pē ʻe taha, ko e ʻOtua pē ʻe taha. Pea naʻe hanga leva ʻe he Siasi ʻo ʻomai ha ngaahi maʻuʻanga tokoni. Pea ʻoku hanga ʻe he ngaahi maʻuʻanga tokoni ko eni ʻo tokoniʻi ʻa e kau taki kotoa pē ʻi he Siasi ni. ʻO kamata mei he niʻihi ko ē ko e kau taki māʻolunga ʻo e Siasi ni, ʻo aʻu mai ki he kau taki fakalotofonua. Pea ko e kaveinga ko ia ʻo e fetalanoaʻaki te tau fai ʻi he efiafi ni, ko e fehuʻi ʻo fekauʻaki mo e ngaahi meʻa fakaʻeiki. ʻEtau ngaahi putu, ʻetau ngaahi meʻa fakaʻeiki ko ia ʻoku pau ke tau fehangahangai mo ia ʻi he fononga ʻi he matelie ko eni. Pea ke tali totonu ʻa e fehuʻi ko eni, naʻe fai leva ʻa e kumi mo e fakasiosio, pea mo e feinga ki he ngaahi maʻuʻanga tokoni, ʻa ia kuo fokotuʻu mai ʻe he kau taki māʻolunga ʻo e Siasi, ʻoku totonu ke fakaʻaongaʻi ʻe he kau taki fakalotofonua, ʻi he taimi ʻoku nau fehangahangai ai mo ha ngaahi fehuʻi, pe ko ha ngaahi ouau, pe ko ha ngaahi meʻa ʻoku fakahoko ʻi he Siasi ko eni. ʻA ia ʻi he ʻaho ni, te tau talanoa ʻo fekauʻaki pea mo he tohi tuʻutuʻuni ko ia ʻo e Siasi. Ko e tohi tuʻutuʻuni fakamuimui ko ia naʻe ngāueʻaki ʻe he Siasi ko eni, ko ha ongo tohi kehekehe ʻe ua. Naʻe ui e tohi ʻe taha, ko e tohi fakahinohino fika ʻuluaki. Pea ui leva e tohi ʻe taha, ko e tohi fakahinohino fika ua. Pea naʻe pehē ni leva hono ngāueʻaki ʻo e ongo tohi ko eni. Ko e tohi fika ʻuluaki, pea mo e tohi fika ua, naʻe fakangofuaʻi pē ʻa e niʻihi ko eni ke nau ngāueʻaki ʻa e tohi fika ʻuluaki. Pea te u toki lave ki he tohi fika hono ua. Ko e tohi fika ʻuluaki, ko e palesiteni pē ʻo e siteiki, ko hono ongo tokoni, ko e pīsope, mo hono ongo tokoni. Ko e niʻihi pē ia naʻa nau maʻu ʻa e ngofua mo e mafai ke sio pea ako pea lau ʻa e tohi fakahinohino fika ʻuluaki. Pea ʻomai leva ʻe he Siasi mo e tohi fakahinohino fika ua. Pea ko e niʻihi leva eni ia naʻa nau lava ke ngāueʻaki ʻa e tohi fakahinohino fika ua. Palesiteni ʻo e siteiki mo hono ongo tokoni. Kau alēlea māʻolunga ko ia ʻo e siteiki, alēlea māʻolunga siteiki, pea mo e kau taki ko ia ʻi he ngaahi houalotu ʻi he siteiki. Tohi fika ua eni ʻoku ou lave ko ē ki ai. Ko ʻene haʻu ko ē ki he tuʻunga ko ē ʻo e ngaahi uooti, naʻe toe sio heni ʻa e pīsope mo hono ongo tokoni, pea ʻoange leva e tohi fika ua, ʻikai ko e fika ʻuluaki, ke ngāueʻaki ʻe he kau taki ko ia ʻi he ngaahi houalotu ʻe nima ko ia ʻi he uooti. ʻA ia ko e palesiteni mo e ongo tokoni ʻo e houalotu Palaimeli. Ko e palesiteni mo e ongo tokoni ʻo e houalotu toʻutupu talavou tangata, pe ko e Young Men. Palesiteni mo e ongo tokoni ʻo e toʻutupu fefine, pe ko e Young Women. Ko e palesiteni mo e ongo tokoni ʻo e houalotu lautohi fakasāpate. Ko e palesiteni mo e ongo tokoni ʻo e houalotu Fineʻofa. Pea toe ʻoange mo e tohi fakahinohino fika ua ki he taki ko ia ʻo e kōlomu. ʻA ia ko e palesiteni mo e ongo tokoni ʻo e kōlomu ʻo e kaumātuʻa. Pea ko e taimi ko ia naʻe ʻi ai ai ʻa e kōlomu ʻo e taulaʻeiki lahi, naʻe fakangofua ia ki he kulupu lita, pea mo hono ongo tokoni ke nau sio ʻi he tohi fika ua. Ko e niʻihi pē ia naʻe fakangofua ʻe he siasi ke nau lau, ako, siofi, pea fakatotolo ʻa e tohi fakahinohino hono ʻuluaki mo hono ua. Ko e toenga ko ē ʻo e kāingalotu, naʻa tau fakafalala pē ki he ngaahi meʻa ko ia ʻe tala mai ʻe he niʻihi ko eni, pea tau ʻamanaki lelei mo tui ko e meʻa ia ʻoku totonu ko ē ke tau fai. Pea fai mai ʻa e nofo ko ia ʻa e siasi ni ʻo aʻu mai ki Fēpueli ʻaho 19 ʻo e 2020. Naʻe hanga ai ʻe he siasi ʻo tuku mai ki tuʻa ʻa e tohi fakahinohino fakalūkufua, ʻa ia ʻoku ngāueʻaki ʻe he siasi ni mei he ʻaho ko ia ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Naʻe hanga ʻe he siasi ʻo fakamoleki ʻa e taimi lahi ke nau hanga ai ʻo fakatonutonu ʻa e tohi fakahinohino fika ʻuluaki mo e fika hono ua. Naʻe ʻi ai e kōmiti naʻe vaheʻi ke nau hanga ʻo lau fakalautelau ʻa e ngaahi palakalafi mo e ngaahi sētesi naʻe tuʻu ʻi he ongo tohi fakahinohino ko eni, pea nau hanga leva ʻo faʻu ʻaki ia ʻa e tohi fakahinohino ko eni ʻoku tau ngāueʻaki ʻi he ʻaho ni. Ko ia kapau leva ʻe tala atu ʻe ha taha kia koe, ko e tohi fakahinohino ʻoku ngāueʻaki ʻe he siasi ko eni ko e tohi ʻoku ua, ʻoku hala ʻa e maʻu ʻa e tama ia ko ia, pe ko e fefine ko ia. Ko e maʻu motuʻa ia. Ko e tohi fakahinohino ʻoku tau ngāueʻaki he taimi ni, taha mātea pē. Pea ʻoku anga pehē ni leva e fakangofua naʻe ʻomai mei he kau taki. ʻOku sio he tohi fakahinohino ko eni ʻa e kau palesiteni ʻo e ngaahi siteiki, ko honau ongo tokoni, kalake pule, sekelitali pule, kau alēleaʻanga, ko e kau taki kotoa pē ʻi he siteiki, ʻo haʻu ai ki he kau taki kotoa pē ʻi he uooti. ʻOku ʻi ai ʻenau totonu mo ʻenau ngofua ke nau ako mo lau ʻa e tohi ko eni. Ka naʻe ʻikai ke ngata pē ai ʻa e fakahinohino mo e fakangofua naʻe ʻomai ʻe he siasi. Toe hanga leva ʻe he palōfita mo onopooni moʻui ʻo e ʻaho ni, ʻe Russell M. Nelson ʻo tala mai, ʻe toe fakaʻatā atu ʻa e tohi fakahinohino foʻou ko eni ki ha mēmipa pē ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. ʻOku ʻikai ke toe fakangatangata ia ki he kau taki pē. Kuo fakaʻatā ia kia koe mo au ʻi heʻeta hoko ko e mēmipa ʻo e siasi ko eni. Pea naʻe toe hoko atu e fakamatala ko ia ʻa Nalesoni naʻa ne pehē, pea heʻikai ke ngata pē ia ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. ʻOku lava ʻe ha taha pē ia ʻo faʻahinga siasi, tapu ange mo e ngaahi kautaha lotu ko eni. Lava pē he tama Siasi Uēsiliana ia, pe ko e Siasi Tonga Houʻeiki, pe ko e Tonga Tauʻatāina, pe ko e Siasi Katolika, pe ko e ʻAhofitu, pe ko e Jehovah Witness, pe ko e hā pē ha faʻahinga siasi. Te nau lava pē kinautolu ia ke nau lau ʻa e tohi fakahinohino ko eni ʻoku fai ki ai ʻeku talanoa. Pea naʻe ʻi ai e fehuʻi naʻe fai kia Nalesoni naʻe pehē, ko e hā hono ʻuhinga kuo fakangofuaʻi ai ʻa e tohi ko eni, naʻe talu mei he kamataʻanga ʻo e siasi ko eni, naʻe ʻi ai pē niʻihi naʻe vaheʻi pe ʻoange kiate kinautolu ke nau ako ʻa e tohi ko eni. Ko e hā hono ʻuhinga ʻoku ou fakaʻatā ai, ʻikai ke ngata ki he mēmipa kotoa pē ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, kae toe kau ai mo kinautolu ʻoku ʻikai ke nau mēmipa ʻi he siasi ko eni? Ko e tali naʻe fai ʻe he palōfita naʻe pehē ni. ʻUluaki, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻi he tohi ko eni ʻoku fakapolipoli. Pea ko hono ua, ke ʻiloʻi ʻe he tokotaha kotoa pē, ko e siasi ko eni ko e ʻulu ki ai ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e founga eni kuo ʻomai ʻe he ʻEiki ke fakalele ʻaki ʻa hono siasi. Ko e kiʻi fakamatala nounou ia ʻoku ou ʻoatu ʻo fekauʻaki pea mo e tohi tuʻutuʻuni foʻou ko eni ʻoku tau ngāueʻaki. ʻE toʻo ʻeku fakamatala ko ia ʻi he efiafi ni ʻo fekauʻaki mo e meʻa fakaʻeiki, pea mei he tohi fakahinohino ko eni naʻa ku lave ki ai. Kae kimuʻa ke u lave ki he vahe ko ia ʻoku ʻasi ai ʻa e fakahinohino ko eni, ʻoku ou loto ke tau kiʻi talanoa ki he mahuʻinga ko ia ʻo e tohi fakahinohino ki ho fatongia mo ho lakanga fakatakimuʻa ko ia ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Pea fakahā ko ia naʻe fai ʻe he ʻEiki ki he palōfita ko Siosefa Sāmita, ʻi he vahe 107, veesi hono 99 ʻoku pehē: Tuku ke ako ni ʻo ʻilo ʻe he tangata kotoa pē ʻa hono fatongia, pea ke ngāue ʻi he lakanga kuo fakanofo ia ki ai, pe ko e fatongia kuo fakanofo ia ki ai, ʻi he faivelenga kakato. ʻOku tau tui foki ʻi he siasi ko eni, ʻoku uiuiʻi ʻa e kau taki kotoa pē ʻi he fakahā. Kuo ʻomai ʻe he ʻEiki ʻa e founga ke filiʻaki ʻene kau ngāue ko ia ʻi hono siasi. Pea ʻoku fiemaʻu leva ia, pea ʻoku ʻekeʻi ʻe he ʻEiki ia mei heʻene kau taki, ke nau hanga ʻo fakaʻaongaʻi ʻa e founga ko ia kuo ne ʻomai. Koeʻuhi ke maʻu ʻa e tangata mo e fefine totonu ki he fatongia takitaha ʻi hono siasi. Naʻa tau moʻui kotoa ʻi he ʻuluaki tuʻunga, pe ko e spirit world, ko e ʻuluaki tuʻunga ia. Pea naʻe ʻi ai e ngaahi ngāue naʻa tau fai ai. Pea naʻa tau maheni ai pea mo e ʻOtua. Naʻa ne ʻafioʻi ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tau lava. Naʻa tau fakatupulaki ko ē ʻi he ʻuluaki tuʻunga. Pea tau haʻu ki he moʻui ko eni, pea hanga leva ʻe he pēteliake ʻo ʻoatu kiate koe ho tāpuaki fakapēteliake. ʻA ia ʻoku ʻasi atu ai ʻa e ngaahi tāpuaki naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo tāpuekina ʻaki koe ʻi he ʻuluaki tuʻunga. ʻOku hoko leva ʻa e tāpuaki fakapēteliake ko e kāpasa tukufolau ia ki hoʻo fononga ʻi he moʻui fakataimi pe ko e moʻui fakamatelie ko eni. Pea ʻoku ʻasi atu ai ʻa e ngaahi meʻa ko ia naʻa ke fai ʻi he ʻuluaki tuʻunga. Pea kuo ke ʻomai ʻa e ʻulungaanga mo e tōʻonga moʻui ko ia ki he moʻui hono ua. Hangē ko eni. ʻI ai e niʻihi ʻoku ʻasi honau tāpuaki fakapēteliake. Mou hoko moutolu ko e kau faiako lelei, ʻo tatau ai pē pe ko e feituʻu, hā e feituʻu ke nofo ai. Mou hoko moutolu ko e kau takimuʻa. Ko e ngaahi tāpuaki ʻoku ʻomai ko ē ʻe he ʻEiki pea naʻa ne hanga fakakoloa ʻaki kitautolu ʻaki tuʻunga ʻo tau haʻu mo ia ki he tuʻunga hono ua. Ko e fatongia leva ʻo e kau taki, ko ʻenau ngāueʻaki e founga fakaʻotua ko ia kuo ne ʻomai he tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, ke fakasiosio ʻaki, pea kumi ʻaki ʻa e niʻihi ko ia ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua. ʻIkai ko e niʻihi ʻoku loto ki ai e takimuʻa. ʻIkai. Ko e niʻihi ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua, pea naʻa ne hanga ʻo teuteuʻi ke ne fua ʻa e fatongia ko ia ʻi hono siasi. Pea talaange leva ʻe he ʻEiki he veesi ko eni naʻa tau lau atu. Ko e taimi pē ko ē ʻe ʻoatu ai koe, pe ʻoku ʻave koe ʻe he pīsope, pe ʻoku ʻave koe ʻe he palesiteni ʻo e siteiki ʻo tala atu ʻa e foʻi fatongia ko ia. Ko e foʻi fili ʻe ua ʻoku ke fai. Ko hoʻo ʻio, pe ko hoʻo ʻikai. Kapau te ke ʻikai koe, ko e ʻuhinga lelei ia ʻoku ke talaange ʻoku ʻikai te ke fiemaʻu. Ka ʻo kapau te ke ʻio, ko e fakahā ena ʻe fai ko ē ki he ʻEiki, kia Siosefa Sāmita. ʻI hoʻo ʻio, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻekeʻi pē meia koe. ʻI hoʻo ʻio ko ē ke ke hoko ko e taki. ʻUluaki, ke ke fuofua ako ho fatongia. Heʻikai te ke lava ʻe koe ʻo fua totonu e fatongia ʻoku ʻoatu kia koe, kapau te ke fai ia ʻi he fakamahamahalo. Kapau te ke fakahoko ia ʻaki haʻo fanongo talanoa mei ha niʻihi kehe. Ko e founga te ke fua totonu ʻaki e fatongia ko ia, te tau lave ki ai ʻamui ange, ko ʻetau hanga ʻo ako. Pea ʻomai leva ʻe he ʻEiki ʻa e ngaahi maʻuʻanga tokoni kehekehe, mo e ngaahi feituʻu kehekehe, te ke lava ʻo ʻalu ki ai. Ke ke ako ai ʻa e fatongia ko ia, naʻa ke ʻio koe ki ai. ʻI ai e tokolahi foki ia, nau ʻio pē nautolu ki he fatongia, ko e ʻuhinga ʻoku nau sio, ko e fatongia hangē ʻoku haʻu mo ha kiʻi langilangi, pe ko ha ngeia mo e fatongia ko ia. Pea ke ʻio pē koe ki ai. Pea ke foki pē koe ki ʻapi. ʻOku ʻikai pē te ke hanga ʻe koe ʻo taimi tēpileʻi ha foʻi taimi pau ke ke ako ai ho fatongia. ʻA ia ʻoku ke lele fakamahamahalo pē koe. Ke lele pē koe fakatatau ki hoʻo poto mo hoʻo fakakaukau. ʻOku ke lele pē koe fakatatau ki he kakai naʻa ke sio ki ai muʻa naʻa nau fua e fatongia tatau. Pea ke lele pē koe he founga ʻoku nau ngāueʻaki. ʻOku ʻikai ko e foʻi fakahā ena ʻe fai kia Siosefa Sāmita. ʻOku tala mai ia, fuofua kumi pea ako ki ho fatongia. Pea hoko leva e lau ko ē ʻa e veesi. ʻOsi ko hoʻo hanga ko ē ʻo ʻiloʻi ko ē ʻa e meʻa ko ia ʻoku totonu ko ē ke ke fai. Ko e fiemaʻu ia ke ke fakaʻaongaʻi ʻa e meʻa ko ia. Muimui ki he meʻa ko ia. ʻOua te ke toe ʻomai ʻa e ngaahi fananga mei he kuohili, mo e ngaahi tala tukufakaholo naʻa tau anga ki ai ʻi he fonua motuʻa, mo e ngaahi fakamatala ʻa ha pīsope ʻi muʻa, pe ko ha palesiteiti ʻi muʻa, pe ko ha fitungofulu ʻi muʻa. Ko e tala mai ko ē he foʻi veesi ia, ko e ʻosi ko ē hoʻo ako fatongia, pea ke fakaʻaongaʻi ʻa e founga mo e meʻa ko ia naʻa ke ako. Pea fakaʻosi ko ē veesi tala mai leva ia, pea ke faivelenga kakato ʻi ho fatongia. ʻA ia ko e faivelenga ko ē ʻoku talanoa ki ai e folofola ko eni ia, ko hoʻo ako ke ke ʻiloʻi ʻa e meʻa ko ē ʻoku totonu ke ke fai, maʻu ha loto toʻa, hangē ko e himi naʻa tau kamata ʻaki mei he kau hiva ko ia ʻa Tāpanikale. Fai totonu neongo ʻa e luma. Tuʻu maʻu he foʻi totonu ko ia ʻo ngāueʻaki, kapau ko e taki fakalotofonua koe. Ko e taimi ko ē te ke fakatahaʻi ai ʻa e ongo foʻi meʻa ko ia ʻi he ʻekuesa ko eni fakatakimuʻa ʻoku ou talanoa ki ai, te ke lava leva ke ke faivelenga pe ko e ʻosi kia velenga. Ko e foʻi lea faka-Tonga foki ʻoku fakatauange ke faivelenga, ka ko e foʻi lea ko ē pē ko e fai ke ʻosi, ʻosingamālie ʻi he founga ko ia ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki. Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e tohi fakahinohino ʻoku pehē, ʻi hoʻo hoko ko e taki ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻoku totonu ke ke kumia ha fakahā fakafoʻituitui ke tokoni atu kiate koe ke ke ʻilo mo fakahoko ʻa e ngaahi fatongia ʻa ho uiuiʻi. Ko e ʻuhinga ʻoku ke ako ai ki ho fatongia, ke hanga ʻe he Laumālie ʻo tala atu, fakahā kiate koe ʻa e meʻa ko ia ʻoku totonu ke ke fai. Ko e fehuʻi leva, te ke lava fēfē ʻo tali ʻa e faikehekehe, pe ʻiloʻi ʻa e faikehekehe ʻa e ueʻi ʻa e Laumālie, pea mo hoʻo fakakaukau pē ia ʻa koe? Ko e fehuʻi ia. He ʻoku tala mai foki he fakahinohino, toe fakahinohino ia. Tala mai he fakahinohino, e tahi fakahinohino. Ko e taumuʻa ʻoku tau ako ai e ngaahi meʻa ko eni ke tau maʻu ha fakahā fakafoʻituitui. Ke tokoniʻi kitautolu ʻi heʻetau fua hotau fatongia. Heʻikai ke u toe fakamatala au ki he ngaahi konga kehekehe ʻoku ne hanga fakafaikehekeheʻi ʻa e ueʻi ʻa e laumālie, pea mei hoʻo fakakaukau. Te u ʻoatu pē foʻi fakamatala ʻe taha ko eni, ko hono ʻuhinga ʻoku na fekauʻaki pea mo e meʻa te tau talanoa ki ai he efiafi ni. Kapau leva ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku haʻu ki hoʻo fakakaukau, pea ke sio ki hoʻo ako ko ē ho fatongia, ʻoku fepaki ʻa e meʻa ia ko ia pea mo e fatongia ko ē ʻoʻou, ʻa e meʻa ʻoku tala atu ko ē ke ke fai. Ko hono nounou ko ē fakamatala ʻoku ʻomai he kau taki ia, ko e fakakaukau pē ia ʻaʻau. ʻOku ʻikai ko e ueʻi ia ʻa e laumālie. Ke ke tuʻu mai koe ʻo tala mai, ʻoku ueʻi ia he laumālie ke tuku ē. Ka hili ko ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tuʻutuʻuni pehē ia ʻoku ʻomai mei he ngaahi maʻuʻanga tokoni ko ia te tau lave ko ia ki ai. Ko e fakaʻilonga ʻuluaki ia ʻo e meʻa ko ia ʻoku ke hanga tala e faikehekehe. Ko hono ua, kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke fakakaukau koe ki ai, ka ʻoku ʻikai ke kau tala mai ʻe he ngaahi maʻuʻanga tokoni ia ha meʻa ʻe taha ʻoku totonu ke fai. ʻOku totonu pē ke tau ʻiloʻi ʻe tuku ʻetau fakakaukau ia ʻa kitautolu. He ko e meʻa ko ē ʻoku ʻomai he ngaahi maʻuʻanga tokoni ko ē te tau lave ki ai ia, ko e finangalo ia ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e ʻulu ia ki he siasi ko eni ʻoku tau kau ai. Ko ia ia ʻoku ne hanga ʻomai ʻa e tuʻutuʻuni ko ia. Ko hotau fatongia ʻo tautolu ia, ke tuku hotau loto kae fai ʻa hono finangalo. Te u lave he taimi ni ki he ngaahi maʻuʻanga tokoni ko ia ki ho fatongia ko e taki. ʻOku talanoa ko e fatongia ko e taki, ʻi ha faʻahinga fatongia fakatakimuʻa pē. ʻI he tuʻunga fakalotofonua, mo e tuʻunga fakalūkufua ko ia ʻo e siasi ni. ʻA ia ʻoku talanoa pē fakalotofonua, ʻoku kau ai e uooti, pea mo e siteiki. Ko e fakalotofonua ia. Ko e hā ha fatongia ʻoku ke fua ʻi he ngaahi fatongia ko eni fakatakimuʻa. Ko e ʻuhinga ia e talanoa ko eni. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e tohi fakahinohino. ʻE tokoni atu ʻa hono ako ʻo e folofola, mo e ngaahi akonaki ʻa e kau palōfita ʻi he ngaahi ʻaho kimui ni, ke mahino kiate koe ʻa hono fakahoko ho ngaahi fatongia. ʻOmai he tohi ʻa e maʻuʻanga tokoni ʻe ua. ʻUluaki ko e folofola. Ngaahi folofola ko ē ʻoku tau ako. Pea toe tānaki leva ʻa e kau palōfita moʻui ki ai. Mo e ngaahi tohi lelei kotoa pē. Hangē ko eni. ʻOku ʻi ai e ngaahi tohi ia ʻoku akoʻi ai ʻa e taki ki he founga fakatakimuʻa. Ko e ngaahi tohi ia ʻoku tokoni. Tala mai he kau taki ia, ngāueʻaki pea mo e ngaahi tohi ko ia. Hangē ko eni, te u ʻoatu e fakatātā ko eni. Taimi naʻa ku hoko ai ko e pīsope, ko e anga maheni ko ia ʻa e tesi ʻoku ngāueʻaki ʻe he kau pīsope, ʻoku nau tangutu nautolu ʻi mui honau tesi. Ko e taimi ko ē ʻoku hū mai e kāingalotu, ʻoku nau tangutu nautolu he tafaʻaki ʻe taha ʻo e tesi ko ia pīsope. Pea u maʻu leva fakatau ʻeku kiʻi tohi fakatakimuʻa. Pehē leva he tama ia ko eni. Ko e taimi ko ē ʻoku ke nofo pehē ai ʻi ho ʻōfisi, ʻoku hoko ʻa e tesi ia ko e ʻā vahevahe. ʻOku ne hanga ia ʻo vaheʻi koe pea mei hoʻo mēmipa. Pea ne talaange ia ki he mēmipa, ʻoku ke sai ange koe ia ʻiate ia. Pea fokotuʻu mai leva e fakakaukau ko eni ʻe he tohi fakatakimuʻa ko eni. Fēfē ke ke hanga pē koe ʻo unuakiʻi ho tesi ki he holisi. He naʻe ʻomai pē ke hili ai ho kato, Hili ai hoʻo ngaahi lipooti mai he kalake. Ko e taimi ʻoku hū mai ai ha taha ki ho ʻōfisi, pe ʻoku fai haʻo fakataha alēlea, pe ko e hā pē meʻa ʻoku fakahoko ʻi ho ʻōfisi mo ha niʻihi kehe, ʻe lelei ange ke ʻoua toe ʻi ai ha meʻa ʻi homou vahaʻa, ke ʻi ai ha vahevahe. Pea ne tala mai leva he tohi e ngaahi lelei ko ia te u maʻu. Pea u fakakaukau leva ki hono ʻahiʻahi. Ko e fakamoʻoni ia te u ʻoatu ko ē kiate kimoutolu ʻi he ʻaho ni. Ko e taimi ko ē naʻe fakahoko ai e fakakaukau ko eni, kuo hifo kita ki he tuʻunga tatau pē mo e kāingalotu. Nau sio mai kiate koe, neongo ko e pīsope koe pe palesiteni ʻo e siteiki, ka ʻoku mou mahuʻinga tatau pē ki he ʻOtua, ko e foha mo e ʻofefine ʻo e ʻOtua. Ko e maʻuʻanga tokoni ia ʻoku ou talanoa ki ai. Folofola, kapau ko e takimuʻa koe, ʻoku fiemaʻu ia ke ke hanga ʻe koe ʻo taimi tēpileʻi, pe ko e schedule, ha taimi pau, ke ke ʻā ai he pongipongi, pe te ke foki mai mei he ngāue, manatuʻi ʻoku tau kehekehe, natula kehekehe. Ko au ia ko e tama au ia ʻoku mohe efiafi kau ʻā pongipongia ʻaupito. Pea kakai ia ʻoku nau mohe nautolu kiʻi fofolo e poʻuli. Pea nau toe ʻā pongipongi pē nautolu ia. Ko fē ia e taimi ko ē ʻoku faingamālie kiate koe? ʻOku fiemaʻu ia ke taimi tēpile. ʻOku pehē ʻe he kau tangata ʻiloʻilo, kapau te ke fai ha meʻa tatau ʻo ʻosi ha uike ʻe ua pe toe lahi ange, kuo hoko ʻa e ʻulungaanga mo e tōʻonga ia ko ia, ko e angamaheni. Kuo hanga ho sino ʻoʻou ia ʻo tukulotoʻi ʻa e ʻulungaanga ko ia ʻo hoko ko ho angamaheni. Ko e meʻa ʻoku tala mai ko eni ʻe he tohi fakahinohino, ako ʻa e folofola. Tānaki ki hoʻo ako ko ia e folofola, ko e hanga ʻo ako ʻa e lea ko ia ʻa e kau palōfita moʻui. Tau konifelenisi tuʻo ua he taʻu, ʻEpeleli mo ʻOkatopa. Ko e ngaahi lea ʻoku fiemaʻu ke tau ʻilo ki ai. Toe ʻi ai mo e lea ʻa e kau palōfita kuo mamaʻo atu, fiemaʻu ke tau ʻilo ki ai. Ka ko e feituʻu ia ʻe ua ʻoku tala mai ʻe he tohi fakahinohino, te ke lava ʻo ʻalu ki ai, ke ne ʻoatu ha fakahā fakafoʻituitui kiate koe, ki hono fua ʻa e fatongia ko ia ʻoku ʻia koe. Pea hoko atu e lau ʻa e tohi fakahinohino. ʻI hoʻo ako ʻa e ngaahi folofola ʻa e ʻOtua, mo e lea ko ia ʻa e kau palōfita moʻui, te ke ongoʻi ngofua ange ʻa e ivi tākiekina ʻo e Laumālie. Hangē ko e laukonga naʻe fai ʻi he ʻaho ni, ʻoku ʻi ai e fehuʻi ai ʻo pehē, te ke fakaafeʻi fēfeeʻi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo e Laumālie Māʻoniʻoni ke nofoʻia pe nonofo mo koe, ke hoko ko ho takaua? Pea fakatuʻu mai he lēsoni ʻaho ni ʻa e meʻa ʻoku tau talanoa ki ai ko eni ʻi he lau ʻa e tohi fakahinohino. Tala mai ia, ko hoʻo ako fakaʻaho ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, ko e meʻa te ke lava fakaafeʻi mai ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e ivi tākiekina ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ki hoʻo moʻui. Fekauʻaki pē ʻa e tau talanoa tohi fakahinohino mo e lēsoni ko ē naʻa tau fai ʻi he ʻaho ni. Hoko atu ʻa e lau ko ia ʻa e tohi fakahinohino. ʻOku ke toe ako foki ho ngaahi fatongia ʻi hoʻo ako e ngaahi fakahinohino ʻi he tohi tuʻutuʻuni ko eni. Kuo ʻomai leva ʻe he tohi fakahinohino ʻa e maʻuʻanga tokoni ʻe tolu. ʻUluaki, ko e ngaahi folofola, Fuakava Motuʻa, Fuakava Foʻou, hangē ko ʻetau lea he taimi ni, Tohi ʻa Molomona, Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, mo e Mataʻitofe Mahuʻinga. Pea toe tānaki mai kau palōfita onopooni, mo e ngaahi tohi lelei kotoa pē ke tokoni ki ho fatongia. Ua, hili ko ʻetau ako e folofola, ko ʻetau hanga ʻo siofi, pea fakatotolo, pea kumi, pea lau ke mahino ʻa e fakahinohino, pea mo e takihala, pea mo e naʻinaʻi, mo e ngaahi akonaki ʻoku ʻomai ʻe heʻetau kau palōfita ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻIkai ngata ʻi he ngaahi konifelenisi, mo e ngaahi lea kehe ʻoku nau fai, ʻi he ngaahi fōlamu, pe ko e ngaahi platform, pe ko e ngaahi feituʻu kehekehe. Pea toki fakaʻosi leva fakamatala ʻa e tohi faʻahinga ʻo pehē mai. Fiemaʻu ia ke ke ako ʻa e tohi fakahinohino ko eni ʻoku ou talanoa atu ko ē ki ai ʻi he efiafi ni. Pea pehē leva ia. ʻE lava ke fakaafeʻi ʻe he ngaahi fakahinohino ni ha fakahā. ʻE lava ke fakaafeʻi ʻe he ngaahi fakahinohino mei he ngaahi feituʻu ko eni. Folofola, palōfita moʻui, pea mo e tohi fakahinohino. Ha ngaahi fakahā fakafoʻituitui kiate koe. Pea ko e lau ʻa e tohi. Kapau ʻe fakaʻaongaʻi ia ʻa e ngaahi meʻa ʻe tolu ko ē naʻa ku talanoa ki ai. Ke maʻu ai ha mahino ki he ngaahi tefitoʻi moʻoni, ngaahi tuʻutuʻuni, mo e ngaahi founga ngāue ke fakaʻaongaʻi lolotonga hono kumia e fakahinohino ʻa e Laumālie. Tā ʻoku hā mahino mei he fakamatala ko eni, ko e founga pē taha te ke maʻu ai ʻa e ueʻi fakalaumālie ki ho fatongia, ko e ako ʻa e folofola, ko e ako e lea ʻa e kau taki, pea ke ako e ngaahi tuʻutuʻuni ko ē ʻoku ʻomai ʻi he tohi fakahinohino ko ē ʻoku fai ki ai ʻetau talanoa. Ko e toki taimi ia ʻe hanga ʻe he Laumālie ʻo fakahā kiate koe ʻa e fakahā fakafoʻituitui ʻoku ke fekumi ki ai, ki he ngaahi palopalema ʻoku ke fetaulaki mo ia ʻi he kiʻi kulupu pe ko e ward pe ko e siteiki ʻoku ke hoko ko e taki ki ai. ʻIkai toe ha founga ia. Founga ia. Heʻikai ke pehē ke ke talanoa koe pea mo e ngaahi kaungāmeʻa, pe ke talanoa mo ha tama ko e pīsope mālōlō, pe ko e palesiteni siteiki mālōlō, pe ko ho hoa, pe ko hai pē ha taha, pea te nau hanga ʻo ʻoatu ʻa e ngaahi founga ko ē ke ke maʻu e fakahā fakafoʻituitui. Ka, ko e foʻi founga pē eni ʻoku tala mai ʻe he tohi, ʻa eni naʻa tau lave ko ē ki ai. Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e tohi tuʻutuʻuni. ʻOku ʻomi ʻe he tohi tuʻutuʻuni fakakātoa, ʻa eni ʻoku tau ngāue ko eni he taimi ni. ʻA ia ko e hingoa ʻo e tohi taimi ni pē, ko e ngāue ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ki he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ha fakahinohino ki he kau taki fakalūkufua mo fakalotofonua ʻo e Siasi. ʻOku ʻuhinga taki fakalūkufua, palōfita, ongo tokoni, kōlomu ʻe toko 12, ngaahi kōlomu kehekehe ʻa e kau fitungofulu, kau taki ʻi he ngaahi houalotu ko ia ʻa e Siasi, kau pīsope pule. Ko e kau taki fakalūkufua ia. ʻA ia ʻoku ʻomai e tohi fakahinohino ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, naʻe ʻikai ke ʻomai pē ki he kau taki fakalotofonua. ʻOku haʻisia ki he tohi ia ko eni, kamata pē mei he palōfita mo hono ongo tokoni, ʻo ʻalu hifo ʻo nau laini tatau pē pea nau laine taha mei ʻolunga. ʻO aʻu mai ki he kau taki fakalotofonua. Pehē leva e fakamatala ʻa e tohi. ʻOku vahevahe ʻa e tohi fakahinohino ki ha konga lalahi ʻe fā. ʻUluaki, ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku talanoa ki ai e tohi fakahinohino, ʻoku fakavaʻe fakatokāteline ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻi he tohi fakahinohino ʻe ʻai fakamahamahalo, pe fakavaʻe ʻi he poto ʻo e tangata, pe ko e fakakaukau ʻa e kau taki. Neongo ko e kau tangata ko eni, ʻoku nau poto ʻi he malaʻe ʻo e ako. Pea nau lavameʻa ʻi he ngaahi malaʻe ʻo e pisinisi, pea mo e ngaahi ngāue ʻiloa ko ia ʻo e moʻui. Hangē ko eni kapau te tau talanoa ki he palōfita ko Nelson. Ko e toketā ia. Taimi ko ē naʻe teʻeki ai ke palōfita ai pe ke kei ʻaposetolo. Toketā e tama ko eni. Toketā ha fakamataotao he mafu. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi talanoa fekauʻaki pea mo e hoko e tama ko eni ko e paionia ʻi he ngaahi meʻa fekauʻaki mo e mafu. ʻOku ʻikai ke faʻu ʻa e tohi ia ko eni ʻo fakatatau ki he poto ʻo e kau tangata ko eni. Kuo pau ke nau tukulolo kakato nautolu ia, ke fakavaʻe ʻa e fakahinohino ko ē ʻoku ʻomai he tohi ia, ʻi he ngaahi tokāteline ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He ko hono siasi eni, ko e ʻulu ia. Kuo pau ke fakavaʻe ia ʻiate ia. Pea hoko atu e fakamatala ʻa e tohi, konga ʻuluaki ia. Fokotuʻutuʻu ko ia ʻo e siasi. Anga ko ē hono fokotuʻutuʻu pe ko hono organize ko ia e siasi. He ko e meʻa kotoa pē ia ʻoku maau, ʻoku ʻikai ke ʻai noaʻia. Pea ko e hono fokotuʻutuʻu, ʻoku ʻilo kotoa ia ʻi he tohi fakahinohino ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Ko hono tolu, ko e ngāue ʻo e fakamoʻui mo e hākeakiʻi. Ko e tefitoʻi ngāue ia ko ē ʻoku tokanga makehe ki ai ʻa e kau taki fakalotofonua mo e fakalūkufua. Ko e ngāueʻi ko ia ʻo e fakamoʻui pea mo e hākeakiʻi. ʻI he taimi kimuʻa, naʻe ʻiloa tokua pehē ko e misiona ʻe tolu ʻo e siasi. ʻA ia naʻe pehē he kuonga kimuʻa. ʻUluaki ko hono fakahaohaoaʻi ʻo e kāingalotu. Ko hono ua, ko e ngāue fakafaifekau. Pea ko hono tolu, ko e tohi hohoko mo e ngāue fakatemipale. Pea hanga leva ʻe Monson ia ʻo tānaki ki ai e foʻi meʻa ʻe taha. ʻA ia ʻoku ui ia ko hono tokangaʻi ʻo e paea mo e masiva. ʻA ia ko ʻetau talanoa ko eni ki he ngāueʻi ʻo e hākeakiʻi mo e fakamoʻui, ko e ngaahi konga lalahi eni ʻe fā kuo pau ke tau fakahoko ʻe tautolu ʻi hotau lakanga fakatakimuʻa, pea akoʻi ʻa e kāingalotu ki he ngaahi konga lalahi ʻe fā ko eni. ʻA ia ʻoku maʻu kotoa ia ʻi he tohi fakahinohino ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Ko hono fakaʻosi leva, ko hono puleʻi ko ia ʻo e siasi. Tau faʻa fanongo he ngaahi polokalama he Facebook ʻo fakamālō ki he kau admin. Ka ʻuhinga e foʻi meʻa ko hono fā, ko e administration ko ia ʻo e siasi. Anga ko ē hono puleʻi, ko hai ʻoku ne tokangaʻi ē, ko hai ʻoku ne fai ē, ha meʻa ʻoku totonu ke fai kapau ʻe hoko mai ē. Ko e ngaahi meʻa kātoa ko ia ʻoku maʻu ia ʻi he tohi fakahinohino. ʻOfa pē ʻoku tokoni e kiʻi fakamatala ko eni ʻoku ou fai ke mahuʻingamālie ki he kau taki kotoa pē fakalotofonua ʻa e anga ko ia ʻo e fetuiaki, pea mo e anga ko ia ʻo e kāinga mo e fengāueʻaki ʻa e ngaahi meʻa ʻe tolu naʻa ku talanoa ki ai. Pea ʻai kinautolu ke nau fenāpasi ʻi hoʻo fua ko ia ho fatongia fakatakimuʻa. Ko e meʻa ena ʻoku fakaʻamu ko ē ke mahino kiate kitautolu. Sai, tau lave leva ki he meʻa fakaʻeiki. Pehē ai, ngaahi meʻa fakaʻeiki mo e ngaahi ouau kehe ki he kau pekia. Toʻo eni mei he vahe 29.5 ʻo e tohi fakahinohino. Pehē ai, ko e taimi ʻoku pekia ai ha mēmipa ʻo e siasi, ʻe lava ke fakahoko ʻe he pīsope ha ouau ke tokoni ʻi hono fakafiemālieʻi ʻa e kakai moʻui mo fai ha fakaʻapaʻapa ki he pekia. Taimi ʻoku hoko mai ai ʻa e mate ki ha fāmili ʻi he uooti, ko e fatongia ʻo e pīsope pea tokoni ki ai mo e ongo tokoni, ko hono fakakaukauʻi fakataha mo e fāmili ha ngaahi polokalama, pe ko ha ngaahi ouau, ko ha ngaahi meʻa ke fakahoko, ke lava ke fakalāngilangiʻi ai ʻa e pekia, koeʻuhi ko e ngāue naʻa ne fakahoko. ʻIkai ngata ki he fonua, ki he fāmili, kae ʻumaʻā foki ʻa e siasi. Pea hoko e polokalama ia ko ia, ko e fakanonga mo e fakafiemālie kia kinautolu ko ia ʻa e kāinga mo e fāmili ʻoku kei moʻui. Ko e ʻuhinga ia e foʻi fakamatala ko eni ʻa e tohi fakahinohino. Ko e taumuʻa ia ʻoku siofi ʻe he pīsope mo hono ongo tokoni, pea fakahā ange ki he fāmili, ko e taumuʻa ngāue ia ʻoku fai ki ai ʻa e ngaahi polokalama ko ia ʻo e meʻa fakaʻeiki. Pea hoko atu e lau ʻa e tohi. Ko e ngaahi ouau ki he kakai ʻoku pekia, ʻe kehekehe pē ʻo fakatatau mo e tui fakalotu, anga fakafonua, tukufakaholo, mo e ngaahi lao fakalotofonua. Hanga leva he tohi ʻo ʻomai ki he taki ʻa e ngaahi meʻa ʻe lava ai ke kehekehe, ke faikehekehe ʻa e ngaahi polokalama ko ia ki he ngaahi meʻa fakaʻeiki. Hangē ko eni. Ko e taimi ko ē ʻoku fai ai e meʻa fakaʻeiki ʻa e kau papālangi, ko ʻenau meʻa nautolu ʻoku fai ʻoku ui ia ko e viewing. Pe ko ʻenau ō pē nautolu ʻo sio ki he pekia. Ko ʻenau ʻulungaanga fakafonua ia. Ko ʻenau tala tukufakaholo ia. Ko ʻenau anga maheni ia. Ko e meʻa ʻoku nau fai. Ko e taimi ko ē ʻoku aʻu mai ko ē ki he meʻa fakaʻeiki ʻa e kau Tonga ia, ʻoku kehe ia. Pau leva ke ʻi ai ʻa e ʻapō ia. Te u talanoa pē eni ki he meʻa ko ia ʻoku fai ʻi ʻapisiasi. Ko e polokalama ʻa e fāmili ʻoku mahino pē ia kia koe pea mo au. ʻOku puleʻi ia ʻe he fāmili. ʻOku ʻi ai e fakanofonofo ia, ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau tokangaʻi. Ka ʻoku talanoa ko eni ki he taimi ʻoku ʻomai ai e sino ʻo e pekia ki ʻapisiasi. Ko tautolu ʻoku fai e ʻapō. Ko e taha ia ʻo e ngaahi polokalama fakalāngilangi ʻoku tau fai ki he pekia. Ko ʻetau ʻapō. Ko e haʻu ki ai e ngaahi maheni, ngaahi kaungāmeʻa, ko e kaungāngāue. Haʻu ki ai mo e mēmipa ʻo e siasi, mo e kāinga ʻofa, ke fakahā e fakalāngilangi fakaʻosi ki he pekia ko ia. Ko e fehuʻi leva eni ia. ʻOku tapu? ʻOku ʻikai ke ngofua ʻi hotau siasi? Ko e fakamatala ena ʻoku ʻoatu ko ē he tohi. ʻOku lava ia, he ko hono ʻuhinga ʻoku tau haʻu mei he ngaahi matakali kehekehe. Ko e ʻuhinga ia ko ē ʻoku lava ai. Kapau ʻe fai ha putu ia ʻa e kau ʻInitia, ʻoku kehe ʻenau tōʻonga mo e tala tukufakaholo mo e anga fakafonua. ʻE lava pē ke fai. Tuku kehe pē, kapau ʻoku fepaki e meʻa ia ko ia pea mo e akonaki, mo e tokāteline, mo e lao, mo e fakahinohino ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Hā? Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e tohi. ʻE lava ke tokoni ʻa e ngaahi fakahinohino ko eni ki he kau pīsope, ke palani ha ngaahi ouau ʻoku fakatefito ʻi he ongoongolelei maʻa e kau pekia, kae kei fakaʻapaʻapaʻi pē ʻa e ngaahi faikehekehe ko eni. Ko e foʻi kī pe ko e pule ko ia ki he meʻa fakaʻeiki ko eni. ʻA ia naʻa ku teuteu hanga pē ʻo lau pē ke mahino lelei. Ngaahi ouau ʻoku fakatefito ʻi he ongoongolelei maʻa e pekia. Ko e ngaahi ouau kotoa pē ʻoku fakahoko, pau pē ke fakavaʻe, ke fakatefito ʻi he ngaahi tokāteline ko ia ʻo e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Pea he taimi tatau pē, ʻe lava ʻe he ngaahi meʻa ko eni ke kei fakaʻapaʻapaʻi ʻa e fakaʻamu mo e holi ʻa e fāmili ke fakalāngilangiʻi ʻa e pekia, pe ko e meʻa fakaʻeiki ko ia ʻoku hoko. Ko e tuʻutuʻuni ʻoku ʻomai ko ē ki he ngaahi kau pīsope. Kapau leva ʻe toe haʻu ha taha ia ʻo ne ʻomai haʻane tuʻutuʻuni ʻo kehe mei he tuʻutuʻuni ko eni, ko e fakakaukau pē ia ʻa e tama ko ia. ʻOku ʻikai ko e tuʻutuʻuni ʻa e siasi ko eni. Pea te tau sio leva ki he meʻa ko ē hoko. Kapau ʻe ʻikai ke tau nofo ki he tohi, ʻe kamata leva ke faikehekehe ʻa e ngaahi polokalama mo e ngaahi ouau mo e ngaahi ʻekitivitī ʻoku fakahoko ʻe he siasi ko eni mei he feituʻu ki he feituʻu. Ka hili ko ia, ʻoku totonu ke na tatau tofu pē. Ko hona kehekehe pē he anga ko ia ʻo e tala tukufakaholo ʻa e matakali ko ia, ko honau anga maheni, ko e ngaahi lao ʻo e fonua mo e feituʻu ko ia, ko e ngaahi meʻa pē te nau kehekehe ai. Ka ʻoku lava pē ke ʻomai e meʻa fakaʻeiki ia ʻo fai ʻi ʻapisiasi. ʻIkai ke pehē ia ke kole atu pea tala mai ia heʻikai ke lava ia, pe ʻe tala mai ia ʻoku fiemaʻu ha tipōsiti, kae toki ngāueʻaki e falelotu. ʻIkai. Naʻa ku ʻosi lau atu au kia moutolu ʻi heʻetau talanoa kimuʻa atu, ki he lau ʻa e tohi fakahinohino, ʻoku ʻikai ngofua ke totongi ʻe he kāingalotu ha tipōsiti ʻe tāmatea ke fakaʻaongaʻi e falelotu ki he ngaahi mali, ngaahi meʻa fakafāmili. Ko e ngaahi meʻa fakafāmili foki ʻoku kau ai ʻa e ngaahi ouau ko ia ki he pekia, pe ko he activity ʻa e fāmili. Pea lisi mai he tohi fakahinohino e ngaahi meʻa ʻoku lava ke fai ʻi he falelotu taʻe totongi ha tipōsiti. Pea ʻoku toe ʻi ai, pea toe ope atu ʻa e totongi tipōsiti ia ke uesia ngaahi meʻa kehe ke u lave au ki ai. Ko e meʻa pē ʻoku ou talanoa ki ai, ka ʻoku ʻi ai haʻo meʻa fakaʻeiki ʻoku ʻatā ʻa e falelotu ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ke ʻomai ʻo fai ai ʻa hoʻo ʻapō, hoʻo efiafi fakafāmili ko ia ʻa e fāmili, mo hono malangaʻi ko ia pe ko e polokalama ʻa e pīsope. Pea te ke ʻomai ko ia, ʻoku totonu ke ʻoua naʻa ʻekeʻi kia koe ha tipōsiti ʻe tāmatea ʻo fekauʻaki mo e tafaʻaki ko ia. Hoko atu e lau ʻa e tohi fakahinohino, 29.5, poini hono ua. Pehē, ʻi he hoko ʻa e kau taki ʻo e Siasi, ʻi he hoko ʻa e kau taki ʻo e Siasi mo e kāingalotu ko e kau ākonga ʻa Sīsū Kalaisi, ʻoku nau tangi fakataha mo kinautolu ʻoku tangi, pea fakafiemālieʻi ʻa kinautolu ʻoku ʻaonga ki ai ʻa e fakafiemālie. Ke toʻo ē mei he tohi Mōsaia, vahe 18 mei he veesi hono 5, pehē ai: Ko e taimi ʻe pekia ai ha mēmipa, ʻe ʻaʻahi ʻa e pīsope ki he fāmili ke fai ha fakafiemālie. Taimi ko ē ʻe pekia ai ha mēmipa ʻa ha pīsope, ko ʻene maʻu mai pē ko ē tala, pe ko e fanongonongo ʻo ʻilo ʻe he pīsope ko e ʻapisia ʻoku hoko. Tala mai he tohi ia, ko e tuʻu ʻa e pīsope ʻo ʻalu mai, ʻikai ko e telefoni, pea ʻikai ko e text, pea ʻikai ko e email. Ko e tuʻu ʻa e pīsope ʻo ʻalu ki he ʻapi ko ia. ʻOku ou manatuʻi pē he ʻuluaki fuofua meʻa fakaʻeiki ko ia heʻeku pīsope. ʻOku ou ʻalu fai ʻeku ʻaʻahi he efiafi ko ia ki he kāingalotu. Pea u ongoʻi pē ʻoku totonu ke u afe atu ʻi he ʻapi ko eni, neongo naʻe ʻosi tokoto pē ʻa e tamai, ko e ʻuhinga ko e faingataʻa naʻe hoko ki ai. Ka naʻe lahi ange ʻeku fakapikopiko heʻeku fanongo ki he ueʻi ʻa e laumālie. Ko e fakahā ena ʻoku talanoa ko ē ki ai ʻanenai ʻi muʻa. Pea u pehē au ke u lele pē au ki ʻapi. Ko ʻeku tau atu pē ko ē ki hoku ʻapi pea kuo ʻosi 2:30. Tatangi ʻeku telefoni. Ko e uitou eni, pe ko e hoa ʻa e tangata ko eni. Tā mai, tā mai, te pīsope. Ko eni kuo mālōlō hoku mali. Naʻa ku talaange te u lele atu. He taimi naʻa ku lele mai ʻo hū atu ki he ʻapi ko eni, naʻa ku ongoʻi ʻa ʻeku talangataʻa ki he ueʻi ʻa e laumālie. He naʻa ku mei haʻu pē ʻo maʻu mai ʻoku kei moʻui ʻeku mēmipa pe ko ʻeku sipi ko eni. He taimi naʻa ku hū atu ai ko ē ki he fale, ʻoku siʻi tangutu pē ʻa e hoa mo e fānau. Naʻa ku talaange ki he uitou, ko ʻeku lele mai ʻaku ko e fakafofongaʻi ʻa e kāingalotu ʻo e Uooti Bountiful 6. Pea ʻoku mau tuʻu tatali mai, pea mau tuku telinga mai, ko e hā pē ha faʻahinga meʻa te mau tokoni ai, kuo mau maau ke tokoni. ʻUhinga pehē ki ai ʻa e fakamatala ko eni. ʻOku ʻalu e pīsope ʻo ʻaʻahi ki he fāmili ko ē. Pea hoko atu e lau ʻa e tohi. Te ne lava ʻo kole ki hono ongo tokoni ke nau kaungā fononga. Hili ko ē ʻenau ʻalu ko ē ki he ʻapi, Te ne toe fakahā foki ki he palesiteni ʻo e kōlomu ʻo e kaumātuʻa, pea mo e palesiteni ko ia ʻo e Fineʻofa. Ko e niʻihi eni ʻoku totonu ke nau ngāue fakataha, ke nau ngāue vāofi ʻaupito, ke nau feongoongoi, koeʻuhi ko e ʻapisia ʻoku hoko. Pīsope, ko hono ongo tokoni, palesiteni ʻo e kaumātuʻa, tānaki ki ai mo hono ongo tokoni, palesiteni ʻo e Fineʻofa, pea mo hono ongo tokoni. Ko e niʻihi ia e kau taki ʻoku talanoa ki ai ʻa e tohi fakahinohino. Hoko atu e lau ko ia ʻa e tohi. 29.5.2. ʻE fakahoko ʻe he pīsope ha tokoni mei he kāingalotu ʻo e uooti, kau ai e kōlomu ʻa e kaumātuʻa mo e Fineʻofa. Hangē ko eni, ʻe lava ʻe he kāingalotu ʻo e uooti, pea hanga leva he tohi ʻo ʻomai e ngaahi meʻa ʻe lava ʻe he kāingalotu ʻo fai ke tokoni ki he fāmili ko ia ʻo e ʻapisia. Taimi lahi heʻetau nofo ko ē he ngaahi fonua muli pea hoko e ngaahi ʻapisia, ʻoku tala tokua ʻo pehē ko e fatongia ia ʻo e fāmili ko ē ʻoku hoko e ʻapisia, ke teuteuʻi e falelotu, ke tuku hifo e ʻū sea, ke vēkiume e falelotu, ke fai mo e ngaahi meʻa kehekehe. Tokua ko e tala ia, ko e fatongia ia ʻo e mēmipa ko ē fāmili ko ia ʻo e pekia. Tau sio ange ki he anga ko ē fakahinohino ʻa e tohi fakahinohino. Pea hoko atu e ngaahi meʻa tau tokoni. ʻUluaki, fetuʻutaki ki he ngaahi kaungāmeʻa pea mo e kāinga. He ʻikai ke tuku ia ke fai he fāmili. Tuku kehe kapau ʻoku nau loto pē nautolu ki ai. Ka ngaahi tokoni eni ʻoku ʻoatu, ʻoku tala atu ko ē kia nautolu. ʻE lava ʻe he kau taki mo e kāingalotu ʻo fai. Ua, tokoni ʻi hono teuteu ha fakamatala ki he meʻa fakaʻeiki. Tolu, tokoni ʻi hono palani ʻo e meʻa fakaʻeiki, pe ko ha ouau kehe. Kapau ko e meʻa fakaʻeiki ko ha ngāue ke fai ki tuʻa, fakamaʻa e ʻapi, pe ko ha faʻahinga ngāue pehē, fei meʻakai mo e hā fua, ʻe tokoni ai ʻa e kaumātuʻa ia. Kapau ko e tokoni ki he teuteuʻi ʻo ha faʻahinga meʻa fakamatalaʻi ʻakau mo e hā fua ʻo e finemātuʻa, ʻoku tokoni ai ʻa e kau palesiteni ia ʻo e Fineʻofa mo e kakai fefine. ʻIkai ko e foʻi toko tolu pē, fiemaʻu ke ala mai mo e kau fefine ʻo tokoni. Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e tohi. Tokoni ʻi hono aleaʻi ʻo e fale mate mo e aleaʻi ʻo e faʻitoka ʻo ka fiemaʻu. Ngaahi tokoni ko eni he ʻikai ke tau pehē tautolu ʻo fakamālohiʻi e fāmili ke tau fai, ʻikai, ko e fakakaukau ia ʻa e tohi. Ko ʻetau ʻalu atu ʻo talaange ki he fāmili, kuo mau teuteu mautolu ke mau tokoni. Tala mai ʻe moutolu ʻa e meʻa te mau tokoni ai. Ko ʻene tala mai pē, tau nima mo vaʻe tautolu hono fai e tokoni ko ia. Hoko atu e lau. Teuteuʻi e sino ke telio. Pe ko e teuteuʻi ha meʻatokoni. Manatuʻi ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku ou talaange tokoni, ʻe kehekehe foki ʻo fakatatau mo e matakali ʻoku tau haʻu mei ai. ʻE kehe kau Pālangi, ʻe kehe kau ʻInitia, ʻe kehe kau Siaina, ʻe kehe atu e kau Kōlea, ʻe kehe atu e kau ʻuliʻuli, tapu ange mo e ngaahi matakali kehekehe ko eni. Pau pē ke nau kehekehe. Ko e meʻa mahuʻinga ia, ke ʻiloʻi ʻe he fāmili, kuo ma teuteu ai kāingalotu, pea nau loto fiemālie, pea nau loto taha, ke nau tokoni ʻi ha faʻahinga tafaʻaki pē ʻoku fiemaʻu ai ʻa e tokoni. ʻI he kiʻi meʻa fakaʻeiki ko ē naʻa ku talanoa ki ai ʻi hoku uooti he taimi naʻa ku fuofua hoko ai e meʻa ko ia. Naʻa ku hanga leva ʻo ʻomai ʻa e kulupu lita, taimi ko ia ʻoku kei ʻi ai foki e kōlomu ʻa e taulaʻeiki lahi. ʻOmai mo e palesiteni ʻo e kaumātuʻa, mo e ngaahi tokoni kotoa. Pea mau aleaʻi leva ʻa e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, mo e kau palesiteni Fineʻofa. Ko e taha e ngaahi meʻa naʻa ku fokotuʻu ange ko ē ki he kau tangata, ʻoku ou loto ke mau hanga ʻe mautolu ʻo teuteuʻi fakamaʻa e falelotu, pea fokotuʻutuʻu e sea, pea teuteuʻi e falelotu, pe ko e fale vaʻinga he ʻaho, ʻo fakatatau ki he fiemaʻu ʻa e fāmili. Hili ko ē meʻa fakaʻapo, ʻalu e fāmili ki ʻapi. Fiemaʻu ke nofo ʻa e ongo kōlomu ʻe ua ko eni ʻo fakamaʻa ʻa e falelotu. Pelu e sea, vēkiumeʻi ngaahi taʻovala ʻoku ngangana, naʻe ʻomai he siasi e vēkiume ke fai ʻaki e ngāue ko ia. Pea ko e meʻa faingataʻa. ʻIkai ko ha meʻa ke taʻofi ai ʻenau taʻovala mai ki he ʻapisiasi. He ko e ʻulungaanga fakafonua ia. Ko e talatukufakaholo ia. ʻA ia ʻoku poupouʻi ko eni he siasi ko eni, ʻoku ʻikai ke fepaki ia mo e lao ʻa e siasi ni. Ko hono ʻuhinga ʻoku tau taʻofi ai tautolu ia, ko ʻetau fakapikopiko, hono vēkiumeʻi ʻo e ngaahi taʻovala ʻoku ngangana. ʻOsi ʻomai he siasi e ngaahi vēkiume kehekehe. ʻI ai e vēkiume ki he meʻa ko ia, ʻoku ʻi ai e vēkiume ki he meʻa ʻe taha, ʻoku ʻi ai e vēkiume ki he meʻa kehe. Fele ʻa e vēkiume. Mo e kalasi kehekehe ʻo e mataʻi vēkiume ki he vēkiume ʻoku fai. Ko e fatongia ia naʻe fakakahoa ʻaki. Pea akoʻi e kau puletapu ʻo e Ward Bountiful 6 ʻi he taimi ko ia. Ko e fatongia tokoni ia ʻoku tau fai ki he fāmili ʻapisia. Taimi naʻe fakahoko ai ʻa e meʻa fakaʻi ko eni, haʻu pē kau fefine mei he fāmili ʻo tala pē meʻa ʻoku ke fai. Fai kātoa he kau tangata. ʻOsi ko ē ʻapo, ʻalu e fāmili. Maʻa kātoa. Fokotuʻutuʻu teuteu ki he ʻaho ʻe taha. ʻOsi ko ē ʻaho ʻe taha mau ʻalu ki malaʻe. Naʻe fai pē kai fai. Mau foki mai. ʻOsi maʻa. Pea maau e falelotu. Falelotu eni ʻa e kau pālangi. Naʻe teʻeki ke tali ke ʻalu ha putu Tonga ia ki ai. Pea taimi naʻe haʻu ai e alēleʻanga māʻolunga ʻoku ne tokangaʻi e falelotu ʻi he siteiki ko ia. Naʻe lea mai e alēleʻanga kiate au, Pīsope, talu e tuʻu ʻa e falelotu ko eni, ko hono toki fakamaʻa eni ia ki ha tuʻunga peheni ʻe ha kāingalotu. Pea ne tala mai, faʻahinga taimi pē ke fai ha meʻa fakaʻeiki eni. He ko e siteiki ia ko ia ʻoku pule ʻa e mate ia, polokalama ʻa e mate, polokalama ʻa e moʻui. Ko ʻene hoko pē mate, ngaʻunu kātoa e polokalama ʻa e moʻui ia. Toe taimi tēpile ia ki ha taimi kehe ʻe fakahoko ʻa e polokalama ia ʻa e mate. Ko e ʻuhinga e fakamatala tokoni ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. ʻAho naʻe malangaʻi ai e putu, naʻe ʻi ai pē kau fakanofonofo, pe ko e kau usher ʻi he kau puletapu ko eni. Naʻa nau ʻiloʻi ko honau tokoua eni. Naʻa nau uma taha ʻi he ngaahi ngāue uooti naʻa mau kau ai. Ko hono ʻuhinga naʻa nau loto fiemālie pea nau loto taha ai ke fakahoko ha fakalāngilangi mo fakaʻosi ki he tokoua ko eni. Ko e lau ia ko eni ʻoku ʻomai ko e tohi. Hoko atu e lau ʻa e tohi, vahe 29.5.63. Pehē ai, ʻoku fakahoko ʻi ha taimi ʻe niʻihi ha feʻiloaki mo e sino ʻo e pekia ʻi ha falelotu ʻo e siasi kimuʻa ʻi he ouau ʻo e meʻa fakaʻeiki. ʻA ia ʻoku tau anga maheni ki ai ko e hangē ha fakafāmili ʻa e fāmili. Ko e ʻuhinga e foʻi fakamatala, ʻoku lava lelei ia ke fakahoko ʻi ʻapisiasi kimuʻa pea toki fakahāʻele mai ʻa e meʻa fakaʻeiki ki he falelotu ki hono malangaʻi ko ia ʻe he pīsope. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e tohi. ʻOku totonu ke fakaava ʻe he kau taki, pīsope, ongo tokoni, pe ko e fakafofonga falelotu ʻo e uooti, ʻa e ʻapisiasi ki he kau talēkita meʻa fakaʻeiki, ʻuhinga eni ki he kau tama ko ē he fale mate, ʻi ha houa ʻe taha kimuʻa he taimi ne fakataimi tēpileʻi ke kamata ai ʻa e feʻiloaki. Kapau naʻe taimi tēpile ke fai he 9, totonu ke ava e falelotu ia he 8. Pe ko e toe 10 ki he 8. ʻUhinga ke ke aʻu atu e tama fakaava falelotu kuo ofi ki he 8. Pea fakaava e fale, ke fakaʻatā e kāinga mo e fāmili, ke fakahoko ʻenau polokalama fakafāmili. Pea hoko atu e lau ʻa e tohi. Ka hili e feʻiloaki, pe ko e fakafāmili ʻoku fai, ʻe lava ke fai ha lotu fakafāmili ʻo kapau ʻe loto ki ai ʻa e fāmili. Pe ʻoku fai e lotu, pe ʻikai. Tāpuni eni ʻosi e polokalama. ʻOku totonu leva ke tāpuni ʻa e puha mate kimuʻa pea toki fai hano malangaʻi ʻo e meʻa fakaʻeiki. ʻA ia ko e meʻa pē eni ʻoku tau anga maheni ki ai pea ʻoku tau fakahoko pē ʻe tautolu ʻetau ngaahi meʻa fakaʻeiki. Hoko atu e fakamatala ʻe tolu. Kapau ʻoku malangaʻi ha meʻa fakaʻeiki ʻo ha mēmipa ʻi ha falelotu ʻo e Siasi, ʻe tataki ia ʻe he pīsope. Ko e taha ngaahi fehuʻi naʻe ʻomai kiate au, ko hai koā ʻoku totonu ke ne tataki ʻa e meʻa fakaʻeiki ʻoku fai ʻi he falelotu. Ko e foʻi tali eni ʻoku ʻoatu ko ē he tohi. ʻIkai toe tataki ia ʻe he tokoni ʻuluaki, pe ko e tokoni ua, pe ko e kalake, pe ko e sekelitali pule, pe ko e palesiteni kaumātuʻa. ʻOku tataki ia ʻe he pīsope. Kapau ʻoku ʻi ai. He ʻikai ke pehē ke haʻu e pīsope, meʻa mai pīsope, tangutu, kae tuʻu hake ha taha ʻo tokoni ʻo tataki. ʻOku ʻikai ke fakahinohino e tohi. Ko e pīsope te ne hanga ʻo tataki ʻa e meʻa fakaʻeiki ko ia. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Kapau ʻoku fakahoko ʻi ha ʻapi, ʻoku ʻikai foki ko e ʻapi siasi pē ʻoku lava fakahoko ai e meʻa ko eni. ʻI ha ʻapi, ʻi ha fale mate, pe ʻi he faʻitoka, ʻe lava ke kole ʻe he fāmili ki he pīsope ke ne tataki. Ko e ngaahi feituʻu kehekehe ʻoku lava ai e ngaahi meʻa fakaʻeiki ʻo fai ai. ʻOku ʻikai ko e falelotu pē taha. ʻOku ʻi ai e ngaahi fāmili ʻoku pehē ʻoku fai pē honau ʻapi. ʻOku ʻi ai e ngaahi fāmili ʻoku pehē ʻoku fai fale mate. Pea ʻi ai e ngaahi fāmili ia, ʻai pē ʻi faʻitoka ʻosi pē ko ia, pea telio ai pē ʻa e meʻa fakaʻeiki. Kapau ko e ngaahi feituʻu ia ko ia ʻoku fakahoko ai, ʻe lava pē he ngaahi fāmili ia ke nau fai pē ʻe kinautolu ia ʻa e meʻa fakaʻeiki ko eni. Ka kapau te nau hanga fakaafeʻi atu ʻa e pīsope ki ai, totonu ke mahino ki he ngaahi fāmili kotoa pē, ko e pīsope ia te ne tataki. He ʻikai toe tataki ha taha. ʻOfa pē ʻoku mahino e foʻi fakamatala ko ia. Pea hoko atu e fakamatala ʻa e tohi. ʻE lava ke tataki ʻe ha tokoni ʻo e pīsope, kapau he ʻikai lava ʻe he pīsope. Ko e toki taimi ia ʻoku fakangofuaʻi mai ai, pea fakaʻatā ki ha taha ʻi he ongo tokoni, ke na tataki ha meʻa fakaʻeiki, kapau ʻoku ʻikai lava mai e pīsope. Ko hono ʻuhinga ʻe taha, kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai fakasino. Kapau ʻoku tangutu ai ʻi he meʻa fakaʻeiki, ko ia ʻoku totonu ke ne tuʻu ʻo tataki. Ka kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ko ha faʻahinga ʻuhinga ʻoku moʻua ai, ʻe toki lava leva ke tataki ʻe ha taha ʻo e ongo tokoni. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e tohi. Ko e fakamatala ki he ngaahi ouau ʻoku fakahoko ki ha kakai teʻeki siasi ʻi he fale ʻo e siasi, vakai ki he 29.5.66. ʻA ia ko e konga ia ʻoku ʻamanaki ke tau ofi ai, ko e 29.5.4 eni ʻoku tau talanoa ki ai. ʻO fekauʻaki mo e tuʻutuʻuni hotau siasi, kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ʻikai ke kau ia hotau siasi, pe ʻoku fāmili mo ha taha ʻoku siasi, ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, pe ʻikai, pe ʻoku kole mai pē ʻa e siasi ko ia, pe ʻoku ʻatā hotau fale ke fai ai ʻa e meʻa fakaʻeiki ko ia, te tau lave ki he vahe ko ena ʻoku lau atu. Kae hoko atu e lau ko ia ʻa e tohi. Ko ha ouau meʻa fakaʻeiki ʻoku tataki ʻe he pīsope, ʻo tatau ai pē pe ʻoku ʻi he fale ʻo e siasi, pe ko ha feituʻu kehe, ʻoku hoko ia ko ha fakatahaʻanga fakasiasi mo ha ouau fakalotu. Ke fai fakahinohino ia. Ko e ngaahi meʻa fakaʻeiki ko ē ʻoku tau fai, ʻoku totonu ke tau hanga ʻo tokangaʻi pea fakalele mo fakahoko ia, ʻo hangē tofu pē ko ha houalotu. Hangē pē ko ʻetau houalotu sākalamēniti, ke ʻapasia, ke fakaʻeiʻeiki ʻa e ngaahi lea ʻoku tau fakaʻaongaʻi mo e ngaahi lotu ʻoku tau fakaʻaongaʻi ʻi he taimi ko ia ʻo e ngaahi meʻa fakaʻeiki. Ko e ʻuhinga ia e foʻi fakamatala ko ia ʻa e tohi. Hoko atu ʻene lau. ʻOku totonu ke hoko ia ko ha meʻa fakalaumālie. ʻOku ʻikai ko ha taimi ia ke tau haʻu ai ki he tuʻunga malanga, pea tau talanoaʻi ha meʻa fakaoli, pe fakakata, ʻo fekauʻaki pea mo e pekia. Naʻe fai kātoa e ʻū meʻa ia ko ia ʻi ʻi he ʻapō, ʻi he nofoʻaki putu, pea ʻi he fakafāmili ko ē putu. Ko e taimi ʻoku ʻomai fai, ʻoku fiemaʻu ia ke fakalaumālie. Ke ongoʻi ʻe he tokotaha kotoa pē ʻoku ʻeva mai, pe ʻahia mai ʻa e meʻa fakaʻeiki ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa e laumālie ʻo e ʻOtua. He ko e māvae, ʻoku talitali fiefia e tokotaha ko eni he faʻahi ʻe taha, ka tau loto mamahi mo tau fakamamahi he faʻahi ko eni, koeʻuhi ko e māvae. Ko e meʻa ʻoku totonu ke tau ongoʻi ko ē, ʻi heʻetau ʻalu ki he ngaahi meʻa fakaʻeiki. Pea hoko atu e lau ʻa e tohi. ʻE tapou ʻa e pīsope kiate kinautolu ʻoku kau ki ai, ki he meʻa fakaʻeiki, ke nau pukepuke ʻa e laumālie ʻo e ʻapasia mo e fakaʻeiʻeiki. Hoko atu e lau ʻa e tohi. ʻI he taimi ʻe tataki ʻe ha pīsope ʻa e ouau ʻo ha meʻa fakaʻeiki, te ne hanga ʻe ia pe ʻe ha taha ʻo hono tokoni ʻo tokangaʻi ʻa e palani ʻo e ouau malangaʻi. Taimi ko ē ʻoku ʻomai ai e meʻa fakaʻeiki ki he polokalama ʻa e pīsope, ko e kau tama eni ʻoku nau hanga ko ē ʻo faʻu ʻa e ʻasenita. Nau palani ko ē meʻa ke fai. Pīsope, taha hono tokoni, pe ko nautolu toko tolu. Nautolu nau hanga ʻo aleaʻi ʻa e meʻa ko ia ke fai. Pea hoko atu e lau ʻa e tohi. Te ne fakakaukauʻi, pīsope, taha hono tokoni pe ko nautolu, ʻa e ʻuluaki, ngaahi fakaʻamu ʻa e fāmili. Ko e meʻa ʻuluaki ia te nau hanga ko ē ʻo fakakaukauʻi. Ko e hā e meʻa ʻoku loto ki ai e fāmili. Pea makatuʻunga ʻenau hanga fakangofua e meʻa ʻoku loto ki ai e fāmili, ʻo kapau ko e meʻa ʻoku nau loto ki ai ʻoku ʻikai ke fepaki ia pea mo e tohi tuʻutuʻuni ko eni mo e tohi fakahinohino ʻoku fai ki ai ʻetau talanoa. Pau pē ke ʻoua te na fepaki. Kapau leva ko e meʻa ʻoku fakaʻamu ki ai e fāmili ʻoku ʻikai ko e tuʻutuʻuni ʻa e siasi, ʻoku kole ange ki he fāmili ʻi he founga malū mo anga vaivai, heʻikai ke lava, koeʻuhinga ko e tuʻutuʻuni hotau siasi. Ka ko e ʻuluaki meʻa ʻoku nau sio ki ai, ʻa e loto mo e fakaʻamu, fakaʻānaua ʻa e fāmili. Ko hono ua, ʻi he fakamatala ko ē ʻa e tohi, pehē ai, fakapapauʻi ʻoku nounou mo fakaʻeiʻeiki ʻa e meʻa fakaʻeiki. Talanoa mai eni ki he taimi. Ko e foʻi taimi ʻoku ʻosi fokotuʻu mai he tohi fakahinohino, ʻoku totonu ke ʻoua toe ʻova ai ʻa e meʻa fakaʻeiki. Kapau ʻe ʻova ai, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku fehālaaki he polokalama. Ko hono ʻuhinga ʻoku lōloa mei ai. Ko e meʻa hono ua, ke fakakaukauʻi ʻoku nounou, pea poini, pea kakano ʻa e ngaahi lea ko ia ʻoku fai. Hono tolu leva, ʻoku fakatefito ʻa e hiva mo e ngaahi lea nounou ʻi he ongoongolelei. ʻOku ʻikai ke toe fakatefito ia ʻi he pekia. Naʻe ʻosi fai ia ʻi he ngaahi fakatahaʻanga ko ē naʻa ku lave ki ai. Nofoʻaki putu, ʻapō, mo e fakafāmili. Ko e lea ʻo e malangaʻi ko ē meʻa fakaʻeiki ia, ʻoku fakatefito ia, fakavaʻe ia ʻi he ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. ʻI he folofola. Ko e feituʻu ia ʻoku fakavaʻe ai ʻa e lea ko ia ʻe fai. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e tohi. ʻOku totonu ke fakamamafaʻi ʻa e fakafiemālie ʻoku ʻomi ʻe Sīsū Kalaisi tuʻunga ʻi heʻene fakalelei pea mo e toetuʻu. Tā ko e feituʻu ia ʻoku fakavaʻe ki ai e lea. Fakavaʻe kotoa pē he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mo e ngaahi fakafiemālie ʻe maʻu ʻe he niʻihi ko ia ʻo e kau moʻui. Lolotonga ʻenau feʻao, mo ʻenau fefaʻuhi, mo e māvae ko ia ʻoku hoko. He ʻoku tau sio kotoa pē meʻa fakaʻeiki. Neongo e tala mai ʻe ha niʻihi ha faʻahinga lea fakafiemālie. Ka ʻoku ʻi ai e fehuʻi ʻa e lau miliona ʻoku kolosi holo hotau ʻatamai. Fekauʻaki mo e meʻa fakaʻeiki. Ko e feituʻu ʻoku maʻu ai e nonga ia ʻoku tolonga. Mo e fiemālie, mo e melino ko ē naʻe palōmesi ki ai e ʻEiki. Taha mātea pē, ko e folofola pē mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻuhinga e fakamatala ko eni, ʻa e veesi ko eni. Pea hoko atu. ʻOku ʻikai ko ha meʻa pau ke lea ʻa e mēmipa ʻo e fāmili pe kau ʻi he ouau. ʻA ia ko e ngaahi malangaʻi ko ē meʻa fakaʻeiki ia, ʻoku ʻikai toe fiemaʻu ia ke haʻu ai ha tokoua ʻo e pekia, pe ko hano tuofefine, pe ko ʻene tamai, pe ko ʻene faʻē, pe ko e hā fua. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ia ke nau toe lea nautolu. Naʻa nau lea nautolu ia ʻi he ʻapō, pea mo e fakafāmili naʻa nau fai. Totonu ke nau fiu, pea nau feʻunga ai ʻenau lea. Ko e lea ia ʻoku fai ko ē he ʻapō, ko e toko ua mātea pē. Ko e pīsope pē, mo ha fakafofonga mei he siteiki, pe ko e taha ʻo e kau palesitenisī ʻo e siteiki, pea kapau ʻoku ʻikai ke nau lava mai, ʻoku nau fakamafaiʻi ʻe mautolu ha taha alēleaʻanga māʻolunga, ke ne fakafofongaʻi kinautolu ʻi he meʻa fakaʻeiki ko ia. Ka ʻuhinga ia e foʻi fakamatala. ʻEke foki e tokolahi. ʻOku totonu ke lea e fāmili, ka e foʻi tali eni ʻoku ou ʻoatu. ʻIkai. ʻOsi feʻunga nautolu ʻi he ngaahi fakatahaʻanga kehekehe naʻa ku lave ki ai. Ko e taimi eni ia ke fakahā e fakapapau fakaʻosi ʻa e kau tauhi sipi ʻo e uooti mo e siteiki ki he pekia ʻi he ngāue naʻa ne fai ke tauhi pea fakatupulaki hono vā ko ia mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea hoko atu e fakamatala ʻa e veesi. Ko e meʻa fakaʻeiki ko ha faingamālie ke ke fai ai ha fakaʻapaʻapa ki he pekia. Ka neongo ia, ko e foʻi konga eni mahuʻinga taha eni te u hoko atu ko ē ki ai. ʻOku ʻikai totonu ke puleʻi ʻe he fakaʻapaʻapa pehē ʻa e ouau malangaʻi. Mahalo ʻe sai pē ke ʻai ha kiʻi sētesi ʻe taha pe ua ki he pekia. Ka ʻikai ke pehē te ke nofo ai koe ʻi he fakamatalaʻi e pekia. Naʻa ku manatuʻi ʻeku ʻalu atu, lele atu ki Tonga ki he mālōlō homau tuofefine lahi, taʻahine lahi ʻemau fānau. Pea naʻe fakaafeʻi au ke u lau ʻa e hisitōlia. Pea tuʻu ko ia ʻa e pīsope ʻo malanga, lea pē ia ʻi hoku tuofefine, he ngaahi ngāue lelei naʻa ne fai, mo e hā fua e ngāue lavameʻa naʻa ne fai he uooti. Toe haʻu e palesiteni siteiki, toe lea pē he ngaahi meʻa naʻa ne fai, he ngaahi fatongia kehekehe naʻa ne fua he siteiki. Ka hili ko ia ia, ko e kātoa hoku fāmili mo hoku kāinga naʻe ʻi ai he ʻaho ko ia, ko ʻenau toki fuofua hū ē ia ʻanautolu ʻi ha fale lotu ʻo e Siasi Māmonga, pe ko e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Naʻa ku taʻutu naʻa ku fakaʻamu ke lea e kau tangata ko eni ʻo fakavaʻe ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. Fakavaʻe ʻia Sīsū Kalaisi. Fakavaʻe ʻi he feilaulau huhuʻi naʻa ne fai. Ko e meʻa naʻa ku fakaʻamu au ko ē ki ai. ʻE ʻosi ko ē meʻa fakaʻeiki, ʻoku ou fakalea atu ki he pīsope. Pīsope, naʻe teʻeki ke mou maʻu ʻe moutolu ʻi Tonga ni e tohi fakaʻofisiale ko ia naʻe ʻomai ʻo fekauʻaki pea mo hono malangaʻi ko ia ʻo e meʻa fakaʻeiki. Naʻe longo pē pīsope. ʻOku ou sio atu au ko e kiʻi tamai ko eni ʻoku kei siʻi. ʻIkai ke u ʻilo au pe naʻe lau ki ai pe ʻikai, ka ʻoku hangē ko e meʻa naʻa ku fakalave ki ai ʻanenai. Fuofua ako ho fatongia. Ke ke maʻu e fakahā totonu, ke ke fai ʻa e polokalama totonu. Ko e meʻa naʻa ku talanoa ko ē ki ai. Hoko atu e lau ʻa e veesi. Kapau ʻe fiemaʻu ʻe he fāmili ha taimi lahi ange ke vahevahe ʻenau fakaʻapaʻapa pe manatu melie, ʻe lelei ange fakataha fakafāmili, ʻe lelei ange ha fakataha fakafāmili makehe ʻoku mavahe mei he ouau malangaʻi. Fele ʻa e meʻa ia, feituʻu ke fai ai. Kapau ko e ʻapō, totonu ke kamata he 7 ki he 10. Ka ʻoku nounou, haʻu nautolu he 4. Kapau ko e tuʻutuʻuni ʻa e falelotu ke ngata he 10. Kapau ko e fakafāmili, tau pehē ʻoku kamata he 7. Haʻu nautolu he 5 hengihengi. Fai ʻenau polokalama. ʻUhinga pē fakamatala ē ko eni. ʻOku ʻi ai e ngaahi feituʻu mavahe ia, ʻoku lava pea totonu ke fai ai e ngaahi meʻa ko ia fakaʻapaʻapa ki he pekia. Ko e falelotu ia hono malangaʻi. Ko e sio taha pē ʻo sio ki langi, sio ki ʻolunga. Tau sio ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia te ne ʻomai e melino mo e fakafiemālie kiate kitautolu. Hoko atu e fakamatala ko ē ʻa e tohi. ʻOku ʻikai totonu ke hoko ha ngaahi fakamatala fakavitiō ko ha konga ʻo e malanga ʻo ha meʻa fakaʻeiki ʻoku fai he falelotu. Tau ʻosi ʻilo pē tautolu, tau anga maheni pē tautolu ki ai. Fai ngaahi meʻa ko ē he ʻapo, mo e ngaahi meʻa kehe, ka ʻoku ʻikai ke fai ia ʻi falelotu. Hoko atu e fakamatala ʻa e tohi. ʻOku totonu ke kamata taimi totonu hono malangaʻi ʻo e meʻa fakaʻeiki. Ko hono fakakātoa, ʻoku ʻikai totonu ke lōloa ange ʻi he houa ʻe 1 mo e konga, ko ha fakaʻatuʻi kiate kinautolu ʻoku kau ai. Ko e taha foki e ngaahi palopalema ʻetau ngaahi meʻa fakatonga, ʻa e meʻa ko e taimi. ʻOku kei hanga pē he Tonga ia ʻo puleʻi e taimi. Teʻeki ke mahino ki he Tonga ia e foʻi lea paloveape ʻa e kau papālangi ʻoku pehē, ʻoku ʻikai faʻa tatali ʻa taimi mo e huʻa ʻa e tahi ki ha taha. Ko e foʻi lea ko e paloveape ʻa e kau papālangi. ʻOku totonu ke hanga ʻe he taimi ia ʻo puleʻi ʻetau moʻui. Tatau pē he meʻa fakaʻeiki, tatau pē heʻetau lotu sākalameniti, tatau pē heʻetau ngaahi kalasi. Kamata he taimi, tuku he taimi. Naʻe fakahā ʻe he ʻOtua kia ʻĒpalahame ʻa e lau taimi. Naʻa ne talaange ki ai e fakakaukau ko eni. ʻOku takatakai ʻa māmani ki he laʻā he ʻaho ʻe 365. Lolotonga ʻene takatakai ʻoku ne vilo pē ʻiate ia pē, feʻunga mo e houa ʻe 24, ʻo maʻu ai e ʻaho mo e poʻuli. Ka ko e hā nai e meʻa ʻe hoko kapau ʻe takai ʻa māmani ki he laʻā feʻunga mo e ʻaho pē 300, pe 370? Ko e hā e meʻa ʻe hoko? ʻOku taimi e ʻOtua ia. Ko ʻetau ngaahi meʻa fakaʻeiki ia, tonu ke taimi. Ka ʻoku tala ʻoku kamata he hāfē. Fiemaʻu ke tala pea fakamahinoʻi ki he fāmili. Fakapapauʻi. Ko ʻene toe 5 pe toe 10, kuo ʻosi fakahaʻele mai ʻa e pekia ki falelotu, ʻo tuku hono tukuʻanga. Pea lolotonga ko ē ʻa e lele ʻenau fakafāmili, ʻoku haʻu pē fakamanatu ki he tokotaha ko ē ʻoku ne tataki, manatuʻi, ko e taimi eni fiemaʻu ke ʻoange ai. Pea ko e ngaahi fāmili, totonu ke feʻunga, totonu ke ʻomai he taimi, he ʻoku taimi, pea ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau siʻi ō mai, ko e fakaʻatuʻi eni ʻoku fai kia nautolu, talanoa ki ai e tohi. Hoko atu e lau ʻa e tohi. Kapau ʻe lava atu ha mēmipa ʻo e kau palesiteni fakasiteiki, ko ha 70 fakaʻēlia ʻi hono ʻēlia, talanoa ni ki he 70 fakaʻēlia ʻi hono ʻēlia. ʻOku ʻi ai ko ha 70 fakaʻēlia mei ha ʻēlia kehe, ʻoku haʻu ʻo ʻeva mai ki he putu. Kehe e tama ko ia. Ka ko e 70 fai talanoa. 70 ʻoku ne tokangaʻi ʻa e ʻēlia ko ia. Pea hoko atu e fakamatala ʻa e tohi. Pe ko ha taki māʻolunga ki he ouau ʻo e meʻa fakaʻeiki, ko ia ia ʻe maʻu mafai pule. Mahino lelei pē kia tautolu. ʻE tomuʻa feongoongoi ʻa e tokotaha tataki, ʻa ia ko e pīsope ʻoku ne fai e tataki, mo e maʻu mafai pule. Pea ʻi he lolotonga e ouau te ne fakahā ki he haʻofanga ʻa e maʻu mafai pule ʻoku ʻi ai. ʻOku totonu ke fakaafeʻi ʻa e maʻu mafai pule ke ne fai ʻa e lea tuku kapau te ne loto ki ai. Taimi lahi foki he kau papālangi, faʻa haʻu pē kau palesiteni, sio pē tau lea sio. ʻIkai ke nau fie lea nautolu. Fai pē pīsope ia, pea ʻoku ne talaange pē ki he pīsope. Ka kapau leva ʻoku ne fiemaʻu ke lea, ʻoku totonu ke feongoongoi mo e pīsope. ʻA ia ʻoku ne fai ko e tataki. Ke tukuange hano taimi, ko ia te ne fai ʻa e lea tuku. Ko e fakamatala ʻoku ʻomai ko ē ʻe he tohi fakaʻilonga. Pea hoko atu e fakamatala ʻa e tohi. ʻOku ʻikai faʻa fai ʻa e ouau malangaʻi ʻo e meʻa fakaʻeiki ʻi he Sāpate. ʻOku ʻikai ke tau polokalama malangaʻi tautolu ha meʻa fakaʻeiki ʻaho Sāpate. ʻAlu tautolu ʻo lotu. Tautolu ʻo lotu, ʻosi e lotu, ʻa e ngaahi meʻa fakafāmili ʻoku fai, ʻe toki fai ia ki he uike ʻe taha, ʻi he lolotonga ʻa e uike. Pea hoko atu e fakamatala ʻa e tohi. ʻE ngaahi meʻa ʻe niʻihi ʻe lava ke aleaʻi ai ʻe he pīsope mo e kau ngāue ʻo e fale mate, ke nau fakahoko ha ouau meʻa fakaʻeiki lelei mo molumalu, pea mo ha telio kae totongi, kapau ko e fakamole, ʻoku totongi mei he paʻanga foaki ʻaukai. ʻA ia ko hono fakalea ʻe taha, ʻoku lava ke tokoni ʻa e siasi, ʻa e uooti, ʻaki ʻa e paʻanga ʻaukai ki he meʻa fakaʻeiki. Ka ʻoku fiemaʻu ia ke aleaʻi ia ʻe he pīsope, pea mo e fale mate, pe ko hai eni ʻoku nau tokangaʻi e meʻa ko eni, ke ʻomai ha discount, pea fakamaʻamaʻa mai ko e ʻuhinga ʻe totongi ia ʻe he siasi. Hoko atu e lau ko ia ʻa e tohi. Ko e fakamatala ki he kau faifekau ʻoku foki ki ʻapi ke kau ʻi ha meʻa fakaʻeiki, hā ʻi he vahe ko ena kuo ʻasi atu. Ko e ngaahi fakahinohino ki hono fakamafola ʻo e ngaahi meʻa fakaʻeiki, ʻikai te u lave au ki ai he ʻaho ni. ʻOku hā ʻi he vahe 29 mo e poini hono 7. Te u lave ki he telio pe fakamomofi. Ko e taha ia e ngaahi fehuʻi ʻoku sasala, pea tēkina holo ʻo pehē: ʻOku ngofua pē loto e siasi ke fakamomofi ha taha? Ko eni te tau lave ki ai ʻi he konga ko eni. Pehē lau ʻa e tohi: ʻI he feituʻu ʻe malava ai, ʻoku totonu ke telio pe fakamomofi ʻa e kāingalotu pekia ne ʻosi maʻu ʻenitaumēniti ʻi honau teunga temipale. Ko e fakamatala ki he teunga telio fakatemipale mo hono teuteuʻi ʻo e pekia, hā ia vahe 38, veesi 5, veesi hono 8. Ko e tali nounou ia, ʻoku tauʻatāina ʻa e fāmili ia ke nau fili pea nau loto taha pe ʻoku tanu pe telio ʻa e meʻa fakaʻeiki pe ʻoku fakamomofi. Meʻa nau tolu. ʻIkai ke kau ha taha ia ai. Ko e foʻi fakamatala mai ko ē he tohi. Pea hoko atu leva e lau ko ē ʻa e tohi. Kapau ʻe lava, pea ʻe fakafeʻao ʻe ha taha ʻo e kau pīsopeliki ʻa e fakahaʻele ʻo e meʻa fakaʻeiki ki he faʻitoka. Kapau ʻe tāpuakiʻi ʻa e faʻitoka, te ne feongoongoi mo e fāmili, mo kole ki ha taha kuo ʻomai ʻe he fāmili, maʻu lakanga fakataulaʻeiki faka-Melekiseteki, ke ne fakahoko ʻa e tāpuakiʻi ko ia malaʻe. Ngaahi fāmili kotoa pē ʻoku ʻi ai ʻenau ngaahi meʻa fakaʻeiki, ʻosi ʻi ai pē tama kuo nau teuteuʻi, pea nau kole ange ke haʻu ʻo tāpuakiʻi e malaʻe. Totonu ke fakahoko ange ki he pīsope. Pea kapau ko e tama ʻo e uooti ko ia, ʻoku ʻilo ʻe he pīsope. Kapau ko ha tama kehe, totonu ke ne fakahā ha faʻahinga founga kuo ne maʻu ai e puletapu Melekiseteki. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e tohi. Kapau ko e fiemaʻu ʻa e fāmili, pea ʻe lava pē ke fai ha lotu he veʻe faʻitoka. Kapau ko ha ngaahi fāmili ʻoku loto ke tāpuakiʻi, ka fai pē ha lotu. Toe lava lelei pē mo ia ia. ʻIkai ke pehē ia ko e tāpuakiʻi pē. Ko e ʻuhinga e fakamatala ko ē ʻa e konga ko ia. Pea hoko atu e lau ʻa e tohi. Ko e fakamatala ki hono tāpuakiʻi ʻo e feituʻu ʻoku tauhi ai ha efuefu ʻo ha mēmipa ne fakamomofi. Vakai ki he vahe 16, 18 poini 16 poini hono 2. Ko e fakahinohino ki he fakamomofi, hā ʻi he 38 poini 7 poini hono 2. ʻA ia ko e tali ko ia ʻo pehē ʻoku poupouʻi ʻe he siasi e fakamomofi, ko e tali ki ai ʻio. Ko e loto, ko e fai pē loto ʻo e fāmili. Pea ko e hona ngaahi ouau kehekehe ʻo e telio mo e fakamomofi. ʻOku tāpuakiʻi kinaua ʻe he founga kehe, ʻikai ke tau toe lava tautolu ki ai ʻi heʻetau talanoa ko eni. ʻA ia, ʻasi e ngaahi veesi ko ē naʻa ku tala atu, kapau ʻoku ke fie ʻilo ki ai. Te u talanoa eni ki he ouau meʻa fakaʻeiki ki ha kakai teʻeki ai ke siasi. Pehē e fakamatala ʻa e tohi fakahinohino. ʻE lava ke tukuange ʻe he pīsope ke fakaʻaongaʻi ʻa e ʻapi siasi ki hano malangaʻi ʻo ha meʻa fakaʻeiki ʻo ha taha ʻoku ʻikai ke siasi. Kapau naʻe siasi kehe ʻa e pekia, ʻe lava pē ke malangaʻi ʻi he founga ʻoku tuʻutuʻuni ʻe he siasi ko ia. Foʻi meʻa lalahi ʻoku ʻomai he tohi. ʻOku lava pē ʻo ʻomai ha putu pe ko ha meʻa fakaʻeiki ha taha taʻesiasi ʻo fai ʻi ha falelotu Māmonga, ʻi ha falelotu ko ia Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. ʻUluaki ia. Pea fakahoko ʻa e founga hono malangaʻi e tokotaha ko ia ʻi he founga tui mo e founga ngāue ko ia ʻo e siasi ko ia. He ʻikai ke pehē ke ʻomai ia pea fakalele ʻaki ʻetau founga ʻatautolu, ʻikai. Fakalele ʻaki pē e founga ko ē ʻo e siʻi siasi ʻoku kau ai e pekia ko ia. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi ʻa e tohi. Kapau ʻoku loto ki ai ʻa e fāmili, ʻe lava ke tataki ʻa e ouau malangaʻi ʻe ha faifekau mei he siasi ko ia. ʻIkai ke ngata he fakalele heʻenau founga faiputu ʻa e siasi ko ia. Toe haʻu pē pea meʻa mai pē ʻenau faifekau ʻanautolu ʻo tataki ʻa e meʻa fakaʻeiki ko ia. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. ʻI he makatuʻunga ʻe fakaʻeiʻeiki mo taau. Tau ʻosi lele atu ki he ngaahi meʻa fakaʻeiki ʻa e ngaahi siasi kehe, ʻoku fakaʻeiʻeiki mo maau pea taau e ngaahi meʻa ko ia. Ka neongo ia, heʻikai lava ke fakahoko ʻi ha ʻapisiasi ʻo e siasi ha ngaahi ouau ʻa e ngaahi siasi pe kautaha lotu kehe. ʻOku toʻo e foʻi lea ouau ko eni mei he foʻi lea fakapilitānia ko e ritual. Ko e ngaahi ʻulungaanga hangē ko eni. Kapau fai mai ha meʻa fakaʻeiki ha siasi ki ʻapisiasi, ʻoku ʻiloʻi pea tala kia nautolu, ʻoku ʻikai ke fai ha ifi tapaka ia ʻi falelotu, ʻi fale vaʻinga, ʻi he pākingi, ʻoku fai kātoa pē ki hala. Ko e ngaahi meʻa ko ia ʻoku talanoa ki ai e veesi. Ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ʻomai ʻe tala, ʻe kole ange pē kia nautolu. Tala pē kia nautolu, ʻatā lelei pē ʻapisiasi, lava lelei pē he ngaahi meʻa ko eni, ko e kole, kapau leva te mou mama tapaka, ke mou kātaki atu pē ki hala. Ko e tuʻutuʻuni ia ʻo e siasi ko eni. Ko e fakaʻosi ia e konga ko ē te u lave ki ai fekauʻaki mo e meʻa fakaʻeiki. Pea ʻoku ou tui ʻi he ʻosi ko eni ʻetau fetalanoaʻaki he ʻaho ni, ʻoku totonu ke ʻoua toe ʻuliʻuli lātai. ʻOku totonu ke ʻoua toe fai ha fakafekiki. ʻOku totonu ke toe fai ha fepōtalanoaʻaki ʻo ʻekeʻi e ngaahi meʻa ko ē naʻa tau talanoa ki ai. ʻOsi ʻomai ʻe he tohi tuʻutuʻuni ia, ʻe he tohi fakahinohino ia, ʻa e ngaahi meʻa ko ia ki hono fakalele ʻo e siasi. Ko e konga ia hono fā ʻo e tohi fakahinohino, ko e administration ko ia ʻo e siasi. Ko hono fakalele, konga hono ua ko e ngaahi ouau, ʻosi ʻomai meʻa ko ē ke tau fai. Ko e meʻa ʻa e taki ia, ke ke ako pea ke lau ʻa e tohi, ke ke ʻiloʻi ʻa e meʻa ko ia ʻoku totonu ke ke ngāueʻaki. He ko ho fatongia ia. Pea hili ko hoʻo hanga ʻiloʻi, ko e tala mai ia, ke ke muimui ki ai. ʻOua te ke toe ʻai haʻo tuʻutuʻuni. Ko e taimi leva ia te tau hā kehekehe ai ki tuʻa. Pea ʻekeʻi ʻo pehē. Pehē ʻe kimautolu, ko e siasi ʻoku tatau pē ʻi ʻAmelika ni, Nuʻusila, ʻAositelēlia, Pilitānia, Tonga, pea faʻahinga tapa kehekehe pē ʻi māmani. Ko e kole ko ē ʻoku ou ʻoatu kiate kimoutolu ʻe kau taki. Te u fakaʻosi ʻaki pē potu folofola naʻa tau kamata ʻaki. Fuofua ako ho fatongia. Taimi tēpileʻi ha taimi pau ke ke ako ai. Ko e ngaahi maʻuʻanga tokoni ko ia te ne hanga ʻo langaki pea fakaava e ngaahi matapā ʻo e langi ke ke ongoʻi ʻa e tākiekina mo e fakahā ʻa e Laumālie. ʻOku maʻu ia he ngaahi meʻa ko eni. Ko hoʻo ako fakaʻaho e folofola, ko hoʻo siofi pea ke ako pea ke lau e lea ʻa e kau palōfita moʻui, pea ke ako pea ke muimui ki he tohi fakahinohino. ʻE hanga he ʻū meʻa ko ia ʻo ʻomai e Laumālie Māʻoniʻoni ke hoko ko ho takaua, ke ne fakahinohinoʻi fakafoʻituitui koe ki he ngaahi meʻa ko ia ʻoku totonu ke ke fai, ke ke lava ai ke fai ʻosikiavelenga ʻi he fatongia ʻoku uiuiʻi koe ki ai, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.